Kemudian kitab nyang keudua nyang biasa takheun nyoe Mataimah. Padahai meunyoe nan droe keu Mataimah. Mutammimah Ajrumiyah. Kitab nyoe meunyoe kitab matan nyang lam kurong kitab Ajrumiyah nyang geupeubeuet yoh geulasa jameun nah. Ajrumiyah nyan. Ajrumiyah nyan geukarang oleh sidroe ulama nyang biasa dipanggil dengan Ibnu Ajrum. Ibnu Ajrum meunyoe nan droe Muhammad, Muhammad bin Muhammad nyan lom. Gobnyan salah sidroe ulama nyang terkenal dalam bidang ilmu Arabiah, bidang sastra Arab, berasal dari Maroko. Ulama Maroko nyang karang kitab Matan Ajrumiyah. Ibnu Ajrum nyoe, Ajrum nyan dari basa Barbar, Barbar basa Maroko masa jameun. Basa Barbar, Ajrum nyan makna jih fakir lagi zuhud. Jadi kebetulan Ibnu Ajrum nyoe termasuk ureuëng saleh, ureuëng nyang pilihan Allah. Na cerita tentang keikhlasan Ibnu Ajrum ketika geukarang kitab Ajrumiyah nyoe, geutik lam krueng, lam krueng nyang rayeuk. Geutik lam krueng, geulakée bak Allah, "Ya Allah, meunyoe lôn hana ikhlas bak lôn tuléh kitab Ajrumiyah nyoe, neubi tulésan jih beugadôh." Jadi keureutah lé geutuléh kitab nyan ngon daweuet, ngon pena, geutik lam krueng. Ternyata meuuroe-uroe hana terhapus tulésan nyan. Dan keureutah pun hana anco. Malah lé geutik lam krueng itulak u darat lom. Ina menunjukkan berarti peue nyang geutuléh lé Ibnu Ajrum nyoe geuteurimong oleh Allah. Maka kitab nyang tanyoe beuet nyoe walaupun kitab nahu sekalipun, mandum pengarang jih ureuëng-ureuëng nyang memiliki kelebihan, ureuëng-ureuëng nyang na teumpat di sisi Allah, ureuëng-ureuëng nyang na kelebihan lam pandangan Allah. Maka tanyoe bék ragu-ragu tabeuet kitab nyoe. Dan bék beu-beu tatawasul, talakée bak Allah dengan keberkatan ureuëng nyoe, semoga-moga Allah menjadikan ilmu dan kekuatan beramal kepada geutanyoe mandum. Ila hadratin Nabi Mustafa. أجمعين. الفاتحة. بسم الله، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. Bismillahirrahmanirrahim. Nyoe nyang tuléh Bismillahirrahmanirrahim nyoe pengarang kitab Mutammimah. Jadi kitab matan jih Ajrumiyah, syarah jih Mutammimah. Mutammimah nyoe geukarang oleh sidroe ulama nyang bernama Syekh Al-Alamah Az-Zahid Muhammad bin Muhammad Ar-Ra'ini. Nyan pengarang kitab Mutammimah. Kemudian di dalam bernama Kawakibud Duriyah. Kawakibud Duriyah dikarang oleh salah sidroe ulama dari nanggroe Yaman, yaitu Syekh Muhammad bin Ahmad bin Abdul Bari Al-Ahdal. Jadi lhée droe pengarang kitab nyang geutanyoe beuet nyoe. Dengan nama Allah yang teramat pengasih lagi teramat penyayang. Alhamdulillahirabbil alamin, segala puji bagi Allah, Tuhan sekalian alam. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin. Rahmat dan sejahteraan di ateueh pangulée geutanyoe, ateueh pangulée geutanyoe Muhammad, wa ala alihi, dan di ateueh keluarganya Muhammad, wa sahbihi, dan sahabatnya Muhammad, ajmain, sekalian. Wa ba'du, dan sesudah basmalah, hamdalah, salah dan salam, fa hadhihi muqaddimatun fi ilmil Arabiyah. Maka ini itu satu mukaddimah. Mukaddimah nyan saboh kalam yang mendahului maksud. Jadi, gohlom trok bak maksud, bak tujuan inti, na kalam sebagai pengantar. Di mukaddimah nyan sebagai pengantar. Jadi, lé Teungku geuanggap kitab nyang geukarang nyoe hanya bentuk pengantar, gohlom menjadi ilmu inti. Jadi kon referensi inti dari ilmu nahu kitab nyoe, hanya berbentuk pengantar. Yang namanya pengantar kan pembahasan jih hana meluas dan mendalam. Mantong hanya membahas tentang secara singkat-singkat mantong. Ha, walau itu nyoe tabeuet pun, kadang-kadang habéh watée sithon gohlom teuntée ék takuasai mandum, tapi lé Teungku mantong nganggap nyoe sebagai mukaddimah atau pengantar. Ini kitab nyang lôn karang nyoe, ha, maksud ini nyan meunyoe awai geutuléh kitab dudoe geutuléh mukaddimah, nyan ini nyan nyang keu ini nyang ka lheueh geutuléh. Meunyoe awai geutuléh mukaddimah ngon kitab, makna ini, ini nyang na lam ulée Teungku. Sabab na dua versi cara teumuléh ulama watée geukarang kitab. Na nyang geutuléh dari phon ju lagée geutanyoe beuet meunan ju geutuléh, dimulai bak bismillah phon, alhamdulillah sampai perbab-bab-bab sampai habéh. Na nyang cara teumuléh watée geukarang kitab geutuléh bab-bab ilée. Malah na nyang model watée geukarang kitab kon bab taharah ilée, na nyang bab laén lé enteuk na. Enteuk watée geususon lagée geuikuti lagée nyang na lam kitab inoe. Jadi mukaddimah jih na nyang geutuléh dudoe, na nyang phon kon geutuléh. Meunyoe geutuléh dudoe, awai mukaddimah nyan takheun hadhihi, maksud hadhihi nyang na lam beunak Teungku Musannif nyang ingin geuneuk tuléh lam dihen gobnyan. Meunyoe awai geutuléh kitab dudoe geutuléh mukaddimah, berarti hadhihi nyan keu hadhihi ata nyang ka lheueh meutuléh lam kitab nyan. Nyang keunan isyarah hadhihi. Maka na istilah kheun hadhihi nyan isyarah kepada ata lam dihen atau isyarah kepada ata nyang ka lheueh teutuléh nyan, ata nyang na bak karet. Nyang teukeudi memang ka awai geutuléh kitab. Maka ini ata nyang akan geutuléh ukeue enteuk itu merupakan pengantar dalam ilmu Arabiah. Ilmu Arabiah keuh termasuk ilmu nahu saraf, ilmu bahasa Arab. Mutammimatan li masailil Ajrumiyah. Hal keadaannya mukaddimah sebagai penyempurna, pelengkap bagi masalah-masalah yang terdapat dalam kitab Ajrumiyah. Yang ada ianya mutammimah itu menjadi wasitah, media antaranya Ajrumiyah dan antara lainnya Ajrumiyah minal mutawwalat, daripada kitab yang panyang-panyang. Jadi oleh Teungku geukarang kitab Mutammimah nyoe sebagai jenjang, jenjang penghubung atau batu loncatan kheun antara kitab Ajrumiyah ngon kitab-kitab yang panjang lebar pembahasan. Di gohlom tabeuet Alfiyah, beuet Ajrumiyah lé. Hana mungkin dari, beuet Mutammimah lé. Hana mungkin dari Ajrumiyah langsung ék kepada Alfiyah. Jadi na penghubung antara Alfiyah dengan Ajrumiyah nyang keu dihubung oleh Mutammimah. Jadi hana mungkin lagée tanyoe gohlom cok tajeuet keu sarjana kan jak SMA lé, maka ikheun sekolah menengah atas. Ha, mungkin tamat SMP langsung tamong kuliah. Jadi gohlom tatamong kuliah, jak sikula menengah atas lé. Di na menengah bawah, na menengah atas. Oh, na ikheun menengah bawah. Menengah pertama SMP. Biasa lawan atas bawah. Kan. Jadi Ajrumiyah nyoe kitab paling dasar. Ha, enteuk kitab mutawalat termasuk Alfiyah dan Syarah Alfiyah. Arti penghubung antara kitab mutawalat, mutawalat kitab panyang-panyang, dengan kitab Ajrumiyah, penghubung jih nyang keu kitab Mutammimah. Doa musannif, nafa'allahu ta'ala biha, semoga geubri manfaat lé Allah dengannya kitab Mutammimah, kama nafa'a bi asliha, sebagaimana geubri manfaat lé Allah dengan asalnya Mutammimah. Teu asal Mutammimah keu Ajrumiyah. Na geuteurimong doa Teungku lé Allah? Geuteurimong, kiban hana geuteurimong, geukheun nyoe cukôp treb ka. Sampai uroe nyoe mantong na ureuëng beuet kitab nyoe. Nyan tanda doa gobnyan geusijabah lé Allah Taala. Hana geusijabah, ka beurokon gadôh lawa kitab nyoe. Hana meusaboh teupeu pih. Nyan sampai uroe nyoe mantong na ureuëng beuet hidayah. Tanda peue nyang geulakée doa lé Teungku beugeubri manfaat deungon kitab Mutammimah nyoe, lagée nyang ka geubri manfaat deungon Ajrumiyah, deungon asalnya. Sampai uroe nyoe mantong na ureuëng beuet. Tanda peue nyang geulakée doa lé Teungku geuteurimong lé Allah. Pat geubri manfaat fil hayah wa ba'dal mamat, pada masa udeb dan óh lheueh maté. Arti masa udeb Teungku kon ka na ureuëng beuet, manfaat watée masa maté teuntée jeuet keu peunyeubab lé musannif geukarang kitab nyoe, peunyeubab gobnyan meudapat syeuruga Allah. Manfaat yoh watée udeb, kitab nyoe meurasa dijadikan salah saboh referensi penting atau dianggap penting lé penuntut-penuntut ilmu. Nyan manfaat yoh masa udeb. Innahu qaribun mujibud da'awat, sesungguhnya Allah itu maha dekat lagi yang memperkenan segala doa-doa hamba. Nyan mantong dari lôn sebagai pembukaan kitab atau peuphon kitab. Jadi, ka lheueh sama-sama tanyoe tapeuphon dua boh kitab untuk tacok beureukat, teuntée cok beureukat inoe yaitu dengan takasat Fatihah kepada pangulée, yaitu Rasulullah, sahabat dan al, dan seluruh ulama-ulama yang lain, serta kepada musannif sendiri. Jadi, lam peuphon kitab nyoe hana tapeupanyang masalah kaedah-kaedah beuet, nyan teuk geupeuleueh lé gurée maséng-maséng ibalée. Di lôn leubeh le mengarah kepada motivasi-motivasi mantong. Tiep-tiep beuet di balée, nyan teuk neutanyong nyan peue aléh al. Ha, nyan peue faedah, nyan teuk tiep beuet bah di balée. Meunyoe ka hana mungkin tapeuleueh faedah-faedah nyan, han sép watée pih. Jadi maka lôn leubeh le lôn peugah teuntang motivasi-motivasi mantong. Jadi untuk malam nyoe ka jeuet inoe lé pupo lé ka. Apa kureueng? Ka jeuet sama-sama tabaca doa. Wallahu a'lam. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi khalaqas samawati wal ard, la ilaha illa huwa alaihi tawakkalna wa huwa rabbul arsyil azim. Subhanahu wa ta'ala amma yusyrikun. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma syrah bil Qur'anil azim sudurana wa yassir bihi umurana wa 'azzim bihi ujurana wa hassin bihi akhlaqana wa wassi' bihi arzaqana wa nawwir bihi kuburana ya rabbal alamin. Allahumma ahsin aqibatana fil umuri kulliha wa ajirna min khizyid dunya wa adzabil akhirah. Allahumma innaka afuwun karim tuhibbul afwa fa'fu anna ya karim. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzubika minan nar. Allahumma a'inna ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Allahumma ighfir lana dzunubana wa dzunuba walidayna warhamhuma kama rabbayana shaghira. Wa li jaddina wa li jaddatina wa li masyaikhina wa li qarabatina wa liman lahu haqqun alaina wa li ahbabina wa li jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma nawwir bil kitabi absarana, wantaliq bihi lisanana, wa qawwi bihi azmana, wasta'mil bihi abdanana, bihaulika wa quwwatika, fa innahu la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma inna nastaudi'uka ma 'allamtana, fardudhu 'inda ihtiyajina ilaih, wa la tunsina bihi abadan bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma alhimna ilman na'rifu bihi awamirak, wa ilman na'rifu bihi nawahiyak, warzuqna Allahumma balaghata fahmin nabiyyin, wa fasahata hifdzil mursalin, wa sur'ata ilhamil malaikatil muqarrabin. Allahumma sabbitna 'alal haqqi fima naqul, wa sabbitna 'alal haqqi fima naf'al, wa sabbitna 'alal haqqi fima na'taqid, innaka 'ala kulli syai'in qadir. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a, wa 'amalan mutaqabbala, wa rizqan wasi'a, wa ilal khairi qarribna, wa 'anis syarri ab'idna. Allahumma aghnina bil ilmi, wa zayyinna bil hilmi, wa akrimna bit taqwa, wa jammilna bil afiyah. Allahumma iftah alaina hikmataka wa ansyur alaina min khazaini rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma inna na'udzubika minal ajzi wal kasal, wal jubni wal bukhli wal haram wa adzabil qabr. Allahumma ati nafsana taqwaha wa zakkiha anta khairun man zakkaha, anta waliyuha wa maulaha. Allahumma inna na'udzubika min ilmin la yanfa', min qalbin la yakhsha', wa min du'ain la yustajabu laha. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Subhanallah, subhanallah bihamdihi. Subhanallah bihamdihi. Al-Fatihah. Warahmatullahi, a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. صلى الله على سيدنا محمد. صلى الله عليه وسلم. صلى الله على سيدنا محمد. صلى الله عليه وسلم. صلى الله على سيدنا محمد. يا ربي صل عليه وسلم.